Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хъармуӕлӕдарӕс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕм хӕрзаудӕн мадзал ӕрхъуыды кодта Вера Бартель. Ныр иу мӕй бӕрц йӕхӕдӕг хуыйы хъармуӕлӕдарӕс, фӕнды йӕ, цӕмӕй ма йемӕ къухӕй дӕсны чи у, ахӕм фӕсивӕд акцийы бацархайа. Зын сахат адӕймаджы фарсмӕ балӕууын ахӕм ӕххуыс бахъуыд Левон Хачатряны. Лӕппумӕ рабӕрӕг карз низ ӕмӕ ныр хъӕуы Германийы дохтырты ӕххуыс. Цӕмӕй искӕмӕн йӕ уды де нкъарӕнтӕ йӕ удмӕ бахъарой, уый тыххӕй хъуамӕ дӕхӕдӕг судзгӕ кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ уыцы ӕнкъарӕнты хъуамӕ дӕхӕдӕг уай. Ӕмӕ гъе уый у фыдӕбон. Ӕнӕфыдӕбонӕй дзы театры ницы рауайдзӕн. Ирон аивадӕн удуӕлдай лӕггадгӕнӕг аивады дӕсны, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, ирон театры сӕйраг режиссер ӕмӕ фӕзминаг хистӕр. Сабанты Тамерлан бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Дзӕуджыхъӕуы уыд республикон ӕрсидтон къамис ӕмбырд. Амыдта регион разамонӕг Сергей Меняйло. Архайдтой дзы хицауады уӕнгтӕ, муниципалон скондты сӕргълӕуджытӕ Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон комиссарад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Дзырдтой, Ӕфсадмӕ исыны фӕззыгон кампанийыл мадзӕлттӕ цӕуынц домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ декабры фӕуыдзысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бадомдта, цӕмӕй дзуапдӕттӕг кусджытӕ афойнадыл баххӕст кӕной ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ. Ахсджиаг у сидтонты ныййарджытӕн бамбарын кӕнын, сӕ сывӕллӕттӕ ӕфсӕддон операцимӕ ӕрвыст кӕй не рцӕудзысты, уый. Уӕдӕ сӕ Донецкы, Луганскы, Запорожье ӕмӕ Херсоны областы ӕфсӕддон хайӕдтӕм дӕр нӕ арвитдзысты, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис кусгӕ балцы ацыд республикӕйы районтыл. Бӕрнон кусджытимӕ федта, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Хицауады сӕрдаримӕ балцы уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хицауады сӕрдар фыццаг бабӕрӕг кодта Садоны зды ӕмӕ цинкы комбинаты музей. Бындуронӕй йӕ цалцӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны Автономон Советон Социалистон Республикӕйы 100 азы бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕты. Куыстытӕ цӕуынц дыууӕ къӕпхӕнӕй. Ныридӕгӕн раивтой бӕстыхайы сӕр, бахизӕнтӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Сног кодтой инженерон хызӕгтӕ дӕр. Ныртӕккӕ сӕрдынц къултӕ. Куыстыты фӕткӕй Дзанайты Барис разыйӕ баззад. Объект этот важный, скажу так, для Алагирского района, для республики, поэтому нужно все в срок выполнить. Значит, и все те, которые сегодня у нас мероприятия идут, чтобы все было как бы выполнено. Дарддӕр премьер федта Алагиры аргъуаны алфамбылай цы аивгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, уыдон. Город фӕуӕлахиз ӕнцонвадат уавӕртӕ кӕныны хуыздӕр проекты ӕркасты. Ныридӕгӕн ам сӕвӕрдтой рухсы цӕджындзтӕ, ӕрбауагътой дон, къахвӕндӕгтӕ дӕр цӕттӕ сты. Дарддӕр ма сараздзысты сӕрдыгон кинотеатр, спортивон фӕз, базарадон фӕзуӕттӕ ӕмӕ ӕрмдӕсныты куыстыты уӕйгӕнӕн бынӕттӕ. Глава республики Сергей Иванович постоянно задает вопрос о результатах работы, поэтому, надеюсь, должно быть все выполнено качественно и в срок. Жители, значит, города Алагира должны получить достойную парковую зону. Поэтому на контроль Министерства жилищно-коммунального хозяйства, Майор Михайлович, на контроле держите. Все. А в следующую пятницу мы ждем от вас сдачу этого объекта. Ӕрыдоны та аив кӕнынц Тӕргайдоны былгӕрӕттӕ. Куыстытӕ райдыдтой апрелы. Проект у егъау. Ам уыдзӕн спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ, бассейн, тезгъогӕнӕн бынӕттӕ. Фӕлгӕсӕн фӕз дӕр цалцӕггонд цӕуы. Доны был фӕзындзӕн ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ аразӕн ӕмӕ шахмӕттӕй хъазӕн бынӕттӕ, сценӕ. Объекты арӕзтад фӕуыдзӕн декабры онг. Дзанайты Барис районы разамындӕн бабар кодта базилинаг фӕзуӕтты номхыгъд бацӕттӕ кӕнын. Определите себе еще зоны, потому что сегодня программа позволяет дополнительно, значит, создавать такие места отдыха, досуга. И мы видим, это хороший результат для города, так как и для Ардона, ну и для других населенных пунктов нашей республики. У нас уже все населенные пункты, я имею в виду города-участники, стали программой, все стали победителями. На следующий год у нас уже программа будет Беслан, значит, и Дигора. Это хорошее подспорье, хороший инструмент. Кусгӕ балцы кӕронбӕттӕны премьер ӕркаст Дзӕуджыхъӕуы Ӕрыдон Цыкола Лескен фӕндагӕн Мичурины иувӕрсты цы хай цӕуы, уый цалцӕгмӕ. Йӕ фыццаг къӕпхӕнӕн райдыдтой ӕртӕ азӕй раздӕр. Проект тагъд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Фӕндаг эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц иннӕ аз. Успешно идем вперед. Опасности по неосвоению не будет никакой. Подрядная организация очень серьезно подошла к своим вопросам, понимает, что необходимо, значит, выполнить работы в полном объеме. Единственное, у нас сложности получились по переустройству, значит, трансгазовской трубы. Мы зашли в главгосэкспертизу, вот должны скоро получить ее. И в следующем году уже мы, естественно, эти работы тоже завершим и введем полностью 5,6 километров в эксплуатацию. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта объектмӕ сӕрмагонд цӕстдард снысан кӕнын. Куыстытӕ хъуамӕ ӕмбӕлгӕ фӕткӕй ма фӕиппӕрд уой. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы мадӕлты капиталы программӕйы мгъуыд 2026 азы онг адарддӕр кӕндзысты. Уый тыххӕй социалон фарстаты фӕдыл ӕмбырды рӕстӕг фехъусын кодта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвылаз фиддон раттынц милуан адӕймагӕй фылдӕрӕн. Фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Антон Котяков та куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй иннӕ аз мадӕлты капитал фӕфылдӕр уыдзӕн. Афтӕ фыццаг сывӕллонӕн ныййарджытӕ райсдзысты 590 мин сомы. Дыккагӕн та суыдзӕн 780 мин бӕрц. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц ӕфсӕддон операцийы архайджытӕм. Чидӕр гуманитарон ӕххуыс ӕрвиты, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Вера Бартель та сын хуыйы хъарм уӕлӕдарӕс. Алы дзаумаимӕ дӕр арвиты сывӕллӕтты номӕй фыстӕджытӕ, цӕмӕй батавой сӕхи дӕр ӕмӕ уды хъарм дӕр банкъарой. Чызг йӕ къордимӕ агуры иузӕрдионты, ӕфсӕддонты уавӕримӕ, куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕмты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дорогой солдат, я знаю, как тебе сложно на войне. Мы все переживаем за тебя и хотим, чтобы ты вернулся домой, здоровый и счастливый. Хъуыдыйӕдтӕм гӕсгӕ цыбыр, сӕ мидис ӕмӕ ахадындзинад стыр. Сывӕллӕтты фыстӕджытӕ арӕхстгай ӕвӕрд цӕуынц хъарм уӕлӕдарӕсимӕ иумӕ. Алы дзаума дӕр Вера бахуыдта йӕхи къухтӕй. Уӕй кӕныны кой дзы нӕй. Алцыдӕр лӕвар, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Мы решили, что как не можем остаться в стороне, надо помочь ребятам. Это, ну, для меня это важно, очень важно. Близкие, друзья, в общем, все, кого, кто для меня дорог, они все там находятся. От кутюр зӕгъгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сыл нӕй, сӕ бӕстӕ арфӕтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ Ирыстонӕй. Хӕдзары хъарм банкъарынӕн сты ӕххуыс. Уӕвгӕ ам дих никӕй кӕнынц. Не мзӕххонтӕй уӕлдай фыстӕджытӕ райсынц Уӕрӕсейы алы къуымтӕй ӕфсӕддонтӕ. Отправили уже 17 толстовок точно у нас, уже ребята ходят. 20 толстовок тоже мы уже передали через моздокских ребят. И 30 штук мы передали, получается, в соседние уже регионы. И дополнительно там по мелочи где-то 6, где-то 2 штучки. Вот, вот так вот. И сейчас у нас идет на отшив 50 штук надо на одну позицию и 60 вот готовим партию в ближайшее время на отправку. Ӕфсӕддонтӕн ӕххуыс кӕныны хъуыды Верӕмӕ фӕзынд йӕ хӕстӕгӕн арвитынӕн аккаг хъарм уӕлӕдарӕс куы нӕ ссардта, уӕд. Станокы уӕлхъус ӕрбадт ӕмӕ хуыйын райдыдта. Ноджы ма ӕххуысӕн иу хуыйӕджы ссардта интернеты фӕрцы. Я уже несколько лет шью костюмы для ансамбля, там другая специфика, но зато у меня есть опыт массового пошива и массового кроя, когда отшиваются костюмы на 30 человек разом. Когда я увидела, ну, мольбу о помощи, наверное, что помогите, кто может, присоединитесь. Ну, я подумала, что я смогу выкроить какое-то время в своей жизни, чтобы помочь. Тӕрхӕгыл алыхуызон хъуымӕцтӕ. Ныртӕккӕ дзы фылдӕр ис тархуыз. Раздӕры куысты фӕтк ногмӕ раивта. Ӕххуыс кӕнынц ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Ацы хъуыддаджы чызджытӕн баххуыс кӕнӕн ис. Хъӕуы сӕ хъуымӕцтӕ ӕмӕ кусджытӕ, цӕмӕй Ирыстонӕй цӕуӕг хъармдзинад фылдӕр лӕппутӕ банкъарой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Донецкы сывӕллӕттӕн гуманитарон ӕххуыс ӕрӕмбырд кодтой. Акцийы фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕмы онг ӕппӕт кълӕстӕ дӕр бацархайдтой. Ахӕм хъӕппӕрис разынд ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм. Хъарм уӕлӕдарӕс, скъоладзауӕн хъӕугӕ дзауматӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай нывтӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ сабиты номӕй. Гуманитарон ӕххуыс хӕстӕгдӕр рӕстӕг арвитдзысты Донецкы ӕвдӕм скъоламӕ. Акци ӕххӕст кӕнын фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр. Скъоладзауты ма фӕнды Луганскы сын цы ӕмгӕрттӕ ис, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууын. Мы все решили принимать в этом активное участие, потому что мы все хотим дать понять этим детям, что они не одни, что вместе с ними вся наша страна большая. Вы знаете, единство должно быть не на словах, единство должно быть на деле. И вот когда мы говорим о единстве, мы решили, что вот эта помощь, она просто необходима. По телевидению прошла «Россия-24» информация о том, что школы Донецка, Луганска, по ним направлены целенаправленные удары. И вот тогда пришла идея о том, что мы должны помогать таким, как наши дети, они помогают своим сверстникам, которым эта помощь действительно сегодня нужна. Куыстыл ӕнувыд уӕвын ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайын. Ирон театры сбӕрӕг кодтой Сабанты Тамерланы юбилей. Уӕрӕсейы сгуыхт артистыл сӕххӕст 65 азы. Уыдонӕй 42 снывонд кодта сценӕ ӕмӕ режиссеры куыстӕн. Йӕ цард кӕддӕриддӕр баст уыд театримӕ. 30 азы дӕргъы йӕ зӕрдӕ ирон театрыл не сивта. Сабанты Тамерлан ма у курдиатджын ахуыргӕнӕг дӕр. Уыимӕ хорзӕхгонд у бирӕ кадджын хӕрзиуджытӕй. Сӕ зынаргъдӕрыл нымайы театрдзауты уарзондзинад. Нӕ театр у адӕмӕн, стӕй дзы хъуамӕ сценӕйы уой адӕм, удгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ удгоймӕгтӕ, цӕмӕй искӕмӕн йӕ зӕрдӕ бацагайай, цӕмӕй искӕмӕн йӕ уды де нкъарӕнтӕ йӕ удмӕ бахъарой, уый тыххӕй хъуамӕ дӕхӕдӕг судзгӕ кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ уыцы ӕнкъарӕнты хъуамӕ дӕхӕдӕг уай. Ӕмӕ уый иу фыдӕбон, ӕнӕфыдӕбонӕй дзы театры ницы рауайдзӕн. Цардуарзон, цардбӕллон, тынг курдиатджын адӕймаг. Мӕ зӕгъдзӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ ныхасӕй. Тамерлан у ӕцӕг ирон лӕг, ӕцӕг ирон курдиатджын лӕг, ӕцӕг адӕймаг, мӕнӕ театр зӕрдӕйӕ чи уарзы, ирон адӕм зӕрдӕйӕ чи уарзы. Динамойы стадионы цӕуы боксӕй чемпионат полицӕйӕгты хсӕн. Мадзал сбастой мидхъуыддӕгты министрады кусӕджы бонимӕ. Ерыстӕ цӕудзысты фондз боны. Хуыздӕр суӕвыныл тох кӕнынц 78 адӕймаджы. Чемпионаты кӕронбӕттӕн ацӕудзӕн спорты галуан Манежы. Турнир сарӕзта полицӕйы инӕлар-лейтенант Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Андрей Сергеев. Эмоции положительные, позитивные эмоции. Я надеюсь, такие соревнования будут чаще проводиться в нашей республике, потому что они привлекают очень много внимания. И для детей это плюс, и для взрослых, и для нас, спортсменов, какой-то дополнительный опыт выступать. И только положительные эмоции. Левон Хачатрян бӕллыд спортивон ӕнтыстытӕм, фӕлӕ уый бӕсты цардбӕллон лӕппу тох кӕны карз низимӕ. Январы йӕ радон хатт хъӕуы сӕрмагонд медицинон ӕххуысмӕ ацӕуын Германимӕ. Химиотерапийы дыууӕ курсы аргъ у 2 миллион ӕмӕ 325 000 сомы. Бинонтӕн уый сӕ къух нӕ амоны. Хӕрзаудӕн фондтӕ ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕм Левонӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕнынц. Фӕлӕ январьмӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Левон Хачатрян йӕхи фӕлвӕрдта футболы, бӕллыд спорты бӕрзӕндтӕм схизынмӕ, фӕлӕ иу уысммӕ йӕ цард цӕхгӕр фӕивта. Иу райсом куы райхъал, уӕд йӕ буар ӕнӕнхъӕлӕджы рӕсийын райдыдта. Рынчындоны йын сӕвӕрдтой диагноз нефротикон синдром. Сывӕллоны дзӕбӕх кӕнын куы райдыдтой, уӕд йӕ ӕндыснӕг ӕрцахста. Уӕд дохтыртӕ фӕгуырысхо сты, мыййаг ӕм кӕд красная волчанка, зӕгъгӕ, низ ис. Ногӕй иртӕстытӕ скодтой. Сывӕллон тӕссаг низы амӕттаг кӕй бацис, уый сбӕлвырд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Левон низимӕ тохы бацыд. Нас сразу отправили в Москву. Там нам сделали биопсию, и диагноз подтвердился. Выписали необходимое лечение. Мы практически 3 месяца пролежали, ему вставать нельзя было, потому что почка плохо заживала после биопсии. Но как бы такового видимого результата не было. Ныййарджытӕ сӕ хъӕбулы Германийы дохтыртӕн равдисын сфӕнд кодтой. Уым ын снысан кодтой ӕмбӕлгӕ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ, сӕ фӕрцы низ чысыл ӕрлӕмӕгъ ис. Не только по анализам, но и по внешнему виду по ребенку видно, насколько нам помогла Германия и их терапия. У нас здесь были высокие показатели и белка, то мы их после Германии не снизились. Отеки полностью ушли. И с брюшной полости, и с ног. Фӕлӕ Ливоны зындзинӕдтӕ ууыл дӕр нӕ фесты. Ӕнхъӕлмӕ йӕм каст ног фӕлварӕн. Лӕппу ӕхснырсӕгӕй фӕрынчын, низ стынг ис. Бинонты бахъуыд ӕвӕстиатӕй Германимӕ аздӕхын. Уым Левонӕн скодтой химиотерапияйы цыппар курсы. Йӕ мады ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны уаты дӕр лӕппуйӕн йӕ ныфс нӕ саст. Ахуыр кӕны иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Фӕлӕ ныр скъолайы нӕ, фӕлӕ хӕдзары. Сывӕллон ӕгӕрон хъаруйы хицау разынд. Изначально было тяжело, тяжеловато, но потом не надо было падать духом и держаться до конца. Понимал, что мне так будет лучше, что будущее будет зависеть только от меня. Семья меня поддерживает морально, они всегда поддерживают меня, делают так, чтобы в моей жизни не было преград. Низы тыххӕй лӕппуйӕн футболисты суӕвыны бӕллиц йӕ къухы нӕ бафтыд. Хуымӕтӕг ӕхснырсӕгӕй рынчын кӕнын дӕр ын у тӕссаг. Фӕлӕ адӕймагӕн ӕнӕ бӕллицӕй цард нӕй. Левоны ныр дохтыр суӕвын фӕнды. Рынчындон байгом кӕндзӕн ӕмӕ адӕмы дзӕбӕх кӕндзӕн. Я представляю большой, чтоб очень было много корпусов. Там был современный, современная техника, чтоб персонал был, главное, добрый, и врачи знали, что надо делать. Хӕдтӕхӕгмӕ билеттӕ балхӕнынмӕ, дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ реабилитаци скӕнынмӕ бинонтӕн ӕххуыс кодтой хӕрзаудӕн фондтӕ ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕм. Январы Левоны ногӕй Германийы клиникӕйы хъӕуы сӕрмагонд курс ацӕуын. Медицинон лӕггӕдты иу хай йын скӕндзысты лӕвар. Фӕлӕ химиотерапияйы дыууӕ курсӕн бахъӕудзӕн 2 325 000 сомы бафидын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр ӕрӕмбырд кодтой, фӕлӕ рӕстӕг бирӕ нӕ баззад. Ныридӕгӕн Левоны хъӕуы мах ӕххуыс. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Бититы Давид, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр.